hambre. Ahora. Su dormitorio y el baño podría haber sido su refugio. Así que puede que sea una gran idea. O que resulte una mala idea. Con la llegada de la puerta nueva y la instalación de los paneles solares, la reforma de Gillian casi ha terminado. Aunque todo sorprendido a Noel y a Paul con la casa modular respetuosa con el medio ambiente, espera encontrar otra joya. Una casa pero que sigue siendo sostenible. Su desafío tiene unos 884 metros cuadrados, un salón dentro, está tomado Dun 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 dun